Azul, atan ihi tarbaɛt n la JSK, timlilit-ines tis tlata uheggi neɣ match amical i d-yellan ass-akini dihina di tmurt n Ṭṭurk, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1, d timlilit i d-yellan gar la JSK akked terbaɛt umi qqaren Al Tayed, Al Dayed, neɣ amek ara t-id-iniɣ s taɛrabt, d tarbaɛt n les Émirats Arabes Unis, bien sûr, tlul-d neɣ tennulfa-d deg useggas 1959, tetturar i la première division. Wid yewwin iswiyen d Berkan, akka d-tettwalim dakini ɣer tama-w, di dqiqa tis 69, sin ɣer-s Boualia di dqiqa tis 89, sur penalty, ma d Boualia yewwi-d iswi-ines di dqiqa tis 90 plus 2, meɛna imi ifuk le temps réglementaire. D acu kan, ur d-nenni ara tarbaɛt n la JSK, i lweqt i d-tewwi terbaɛt akini Dayed, i lweqt i d-tewwi iswi-ines, ma d nettat i ifetḥen le score, neɣ d tarbaɛt n la JSK, ur d-iban ara. Ad nuɣal akkit ɣer wayaki, bien sûr, tameddit-agi deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen. Ayen kan i nezmer ad t-id-nini, imyuraren i d-ikecmen i tikkelt nniḍen, mazal l'équipe type ur d-tban ara di la JSK, imi ass-akini, le 11 i d-ikecmen, ikcem-d Merbaḥ, Neccaṭ, Mɛemmri, Ben Zayed, Muqeddem, Ṣar, Kanouté, Cekkal, Axrib, Reǧam akked Watara. Iban belli yella ubeddel diɣenni di terbaɛt i yellan uqbel, i d-yellan tikkelt iɛeddan, akken teẓram. Donc, terbeḥ 3 yiswiyen ar 1, c'est déjà un bon résultat akkagi. Tura, nekkni nettraǧu surtout ad nwali une équipe type i f ara tettkel la JSK ad turar yes. Yenna-t-id d'ailleurs Ben Chixa, yenna-d imi ara nfak les stages di Ṭṭurk, yenna-d ad nuɣal ad nesɛu une équipe type, ad nettraǧu, balak le dernier match akka i d-itteddun ara d-yilin ass n 30, donc ass n 30 akini n ɣuct, ad yili gar la JSK akked terbaɛt umi qqaren Gaziantep FK, première division turque. Dinna ad d-tbin imahat terbaɛt type i wala i s ara tetturar la JSK ar zdat. Voilà. Donc, pour le moment, mazal, c'est toujours d asyi, sya u sya, mazal ur d-ffiɣen ara ismawen imyuraren nniḍen i d-ikecmen deg uḥric wis sin. Dès que ad d-ffɣen, bien sûr, ad nuɣal ad d-nawi ayakini akkit di taggara n wass-akini. Donc, ɣef 9 d asawen i tedwilt-nneɣ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. D'ailleurs, akka i tura, tzemrem en hors ligne, akken qqaren, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef le parcours-agi texdem akkagi, i texdem la JSK dihina di Ṭṭurk, turar tlata temliliyin tura, donc, turar tlata temliliyin. D acu i twalam? Tamezwarut terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1, zdat n Turgutlu Sport. Donc, ass n ttlata 20 ɣuct. Umbeɛd turar terbaɛt Al Muḥarraq, texdem match nul yid-s, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini, tarbaɛt n Tayed n les Émirats Arabes Unis terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. D acu i tettwalim deg wayakini? Inwet-aɣ-id, ma tebɣam ad d-exprimim, ad d-tinim d acu i twalam i terbaɛt-akini la JSK i d-ttheggin dihina di le stage wis tlata i txeddem la JSK di tmurt n Ṭṭurk. Ad nuɣal akkit ɣef 9, donc, ɣef 9, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-tilim en direct, wa d-nini en direct, ad d-nawi akkit ttfaṣil temlilit-akini i d-yellan. S yir yimir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.